Ad nebdut s la revue de presse. La revue de presse, ass-akini tewwi-d, ad d-nini, ad nezwir ɣef Le Buteur. Le Buteur yerra lwelha-ines surtout, surfet-iyi, lmatch i iɛeddan iḍelli, anda wwin-d awal, neɣ wwin-d awal i d-yewwi Ɛebdeslam, Kamal Ɛebdeslam, directeur sportif n la JSK. Akka d-tettwalim dakini, en tête du journal. Donc, Abdeslam, lors des matchs amicaux, les résultats importent peu. Zelfani, i tama-s, yenna-d mise sur lui en Coupe d'Afrique, wakini ɣef Ben Crifa. Ben Crifa ad yeqqim, akka ɛla ḥsab akka t-id-yenna Le Buteur, imi donc bɣan yimḍebbren n la JSK ad yeqqim Ben Crifa di la JSK. Lweqt ideg Zelfani, akka t-id-nnan, mise sur lui en Coupe d'Afrique, Tizi Bouali sera préservé. Ad iḥader Tizi Bouali deg les matchs akini i d-itteddun. D acu d-yewwi diɣen, yewwi-d Le Buteur ɣef aɣbel i tesɛa Lmuludya ussan akini, d ayen icudden ɣer umyurar-nni n Lkamerun, umi qqaren Roné, akken teẓram taqsiṭ-is, wakini, c'est que iruḥ-d, netta yesɛa un document prouvant qu'il est international, yiwet la catégorie tmurt-is. Umbeɛd, imi nudan mliḥ, ṣḥab Muludya, yiwen secrétaire général de la fédération n Lkamerun, yenna-yas, Roné-agi n'a jamais été, donc, international. Anwi d ṣṣeḥ, anwi d lekdeb, tamsalt-agi tezmer ad taweḍ arma d la FIFA, imi Roné, netta yeḍmeɛ, yenwa, yeger-d deg wallen-is belli ad iruḥ arma d la FIFA bac ad tendemnizi terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Donc, Almas, ass-akini yenna-t-id, si Roné saisit la FIFA, nous présenterons un dossier en béton. Akka t-id-tettwalim dakini. Donc, d aɣbel ameqqran Lmuludya n Lezzayer i tesɛa. Aɣbel nniḍen, trebbuyaɛ, ma nezmer ad d-nawi ɣef le CRB. CRB, akken teẓram, aṭṭan n le Covid iḥuz aṭas les éléments-ines, ama d imyuraren, ama d imḍebbren. Donc, voilà, d aɣbel i tesɛa. Ad nwali peut-être les pages kan akka, ad wen-d-iniɣ kan d acu i d-nnan, xaṭer ilaq ad d-nessefhem belli on n'a pas le droit ad awen-id-nessken les articles, mais nezmer ad awen-id-nɣer quelques éléments d'information, neɣ les titres, la presse, ulac fell-as, la revue de presse, akka i tleḥḥu. Ilaq les titres, maɛlic, ad ten-id-tiniḍ, ad d-lemḥeḍ akkagi d acu i d-wwin, mais le reste, ilaq ad truḥem ad d-taɣem aǧurnan-agi, neɣ ad terjum le PDF, le PDF d netta ara wen-id-yinin d acu i yellan. Dakini, donc, qqlen-d ɣef Ben Crifa, i d-nnan belli ad yeqqim, u wwin-d awal n Ɛebdeslam, anda d-yenna, donc, dans les matchs de préparation, le résultat n'est pas important, akka t-id-yewwi. D acu d-rnan nniḍen, d taggara n le stage, ass-akini, akka d-twalam dakini, fin de stage, ass-akini, donc, la JSK, fin de stage aujourd'hui, anda, ɛla ḥsab akka t-id-nnan dakini, le staff clôture la préparation par un dernier match amical, d waki wen-id-nniɣ contre l'Olympique de Médéa. Wakini d Le Buteur, hein, Le Buteur, yewwi-d diɣenni, akka wen-id-nniɣ, tout un entretien akk, ma tebɣam ad teẓrem iɣeblan n Lmuludya, balak imahat kter n wid n JSK, et pourtant ur yelli ara akkit yeḥma useqqi akken yeḥma ɣef Lmuludya n Lezzayer, malgré les moyens i tesɛa. Ata tout un entretien n Almas, Almas, akken teẓram, c'est le directeur général, donc, n Lmuludya n Lezzayer. Dɣa, di l'entretien-akini, imenna ḥellu s lɛejlan i Muḥend Crif Ḥanaci, u nekkni diɣen nettmenni-as ḥellu s lɛejlan. Voilà, yenna-d akkagi, le texte exactement, le Mouloudia souhaite un prompt rétablissement à monsieur Hanachi. Allah Icafi, voilà, u Lmuludya theggi ad texdem un stage di Mustɣanem. Voilà, le reste, c'est les recrutements, kul yiwen amek ixeddem les recrutements-ines di Lezzayer. Wa yettserriḥ, u yesɛa iɣeblan, bu imi iserreḥ ur ruḥen ara, ur bɣan ad ruḥen, sɛan, xaṭer ad yestenyi yid-k 3 snin, umbeɛd aseggas ad s-tiniḍ ruḥ ad truḥeḍ, kini ur bniɣ ara akka, il faut m'indemniser. Donc, d wakini, ayen nniḍen, balak, donc, Lmuludya, dɣa le CRB, ussan-agi, d taqsiṭ n Covid kan i ileḥḥun fell-as CRB, test de dépistage, les résultats connus aujourd'hui, i lweqt ideg Franck Dumas iḥar, iḥar ad yuɣal u iɛawed akkit, iɛawed la programmation-ines. Ayma d ssmana i d-iteddun ara tɛiwed le CRB ad tqeɛɛed iman-is akken iwata. U ɛla ḥsab akka t-id-wwin dakini CRB, nnan-d belli ad d-theggi azal n setta les matchs, mazal azal n 40 yum i d-mazal bac ad tebdu tilɣuɣa. Balak tezmer ad d-tuɣal ɣer winat. Voilà, i lweqt ideg di Muludya n Wehran, qqaren-ak, yeffeɣ-d la rumeur di Wehran belli ataya la JSK tkuntakti Kazuni bac ad t-id-tawi ar dakini, lweqt ideg netta yusa-d melmi kan ɣer Lmuludya n Wehran, netta il a démenti, yenna-d ulac wi d-ikuntaktin sɣur la JSK, yenna-d je n'ai reçu aucune offre, tura ma yella contact neɣ ur neẓra, mais yenna-as je n'ai reçu aucune offre. Donc, d waki i le buteur. Tura ad nuɣal ɣer compétition. D acu i d-yewwi compétition? Yewwi-d ass-akini ɣef wakken la JSK ad turar ass-akini timlilit-ines d l'Olympique de Médéa, anda yenna-d réagir et chasser le doute. Voilà, akka t-id-nnan dakini. Donc, réagir et chasser le doute. Abdeslam, les joueurs veulent se racheter. Zelfani insiste pour recruter un avant-centre. Ben Cherifa égal à lui-même. Donc, imyuraren ass-agi ad ḥerrken iman-nsen bac ad kksen ccek fell-asen. Wwin diɣen ɣef l'équipe nationale, akka tettwalim dakini, l'équipe nationale, Belmadi est en train de créer un monstre. Un monstre, est-ce que tamurt n Lezzayer ad tawi la Coupe du Monde? On ne sait jamais. Voilà. Voilà, donc, d wakini i d l'essentiel, ass-akini, i d-yeffɣen. Ma tebɣam ad nwali quelques développements kan, ur nlaq ara ad nɛeṭṭel ɣef wayakini. Donc, Belmadi est en train de créer un monstre. U mbeɛd ad nwali d'ailleurs i taggara n journal akka, la dernière, Giresse, l'Algérie est prête pour affronter la France. Eh oui, eh oui. Donc, d lɛali ma yella tuẓ mliḥ tmurt n Lezzayer ɣer zdat, ad tali, ɛla kulli ḥal, nwala-tt tleɛɛeb contre le Mexique. C'est le jeu des grands, hein. Dayen kecmen di le jeu ameqqran, ma tkemmel akka Lezzayer, c'est pas de la tarte akken i qqaren. Donc, d akini tura ass-akini, voilà d acu i d-wwin, JSK OM Médéa, aujourd'hui à 15 heures, réagir et chasser le doute. Waki d-wwin, d acu nniḍen, quelques articles akka i d-sélectionniɣ, ad nwali kan, ad nsel d acu les titres i d-wwin. Ṭubal, mazal-it di Libya. D aɣbel ameqqran diɣen i la JSK bac ad d-ikcem ar dakini. Voilà. I lweqt ideg Zelfani, ɛla ḥsab compétition, neɣ mass akini n compétition, Mass Boumali yenna-d belli Zelfani ad yili yeṭṭalab bac akkenni ad d-yawi, ad as-d-awin un attaquant, un attaquant, mi tewwi-d ɛla kulli ḥal la JSK des attaquants, ur neẓri ara, balak ur s-ɛǧiben ara. U wwin diɣen ɣef Ben Caɛira, indétrônable, ileɛɛeb, mazal yeṭṭef amkan-is akken iwata. Wwin-d Ɛebdeslam, akka d-tettwalim dakini, akka d-tettwalim dakini, on livrera un grand match face à l'Olympique de Médéa. Ncallah, neḍmeɛ la JSK di lmatch akini ad tekkes ccek i tt-ittabaɛen mbeɛd timlilit i d-yeḍran contre Magra. Aṭas n wid i d-iwten, les supporters d lḥeqq-nsen, ɛla kulli ḥal, u qqaren-t-id ula d imḍebbren n la JSK, qqaren-ak d lḥeqq-nsen, imi, voilà, la JSK acḥal ayakini tura i ɣur teqqel ɣer les entraînements, u terrati lmatch-ines contre le NC Magra. Lweqt ideg NC Magra, waḥed ssmana-yagi kan i yuɣalen, ma dɣa d ṣṣeḥ, yimyurar-ines ɣer les entraînements, u terbeḥ. Donc, il y a quelque chose qui cloche. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nawi ass-akini ɣef la revue de presse, il n'y a pas grand-chose ara d-nernu. D acu kan, aṭṭan akken n Covid iḥuzen tarbaɛt n CRB, d aɣbel, d aɣbel, même pour la Super Coupe, imahat ur tetturar ara la Super Coupe gar l'USMA akked CRB. Voilà, d'ailleurs, wwin-t-id dakini, la Super Coupe pourrait être reportée, voilà, parce que le CRB, yeḍra waṭṭan-agi Covid, en même temps, ad tiki CRB le premier tour préliminaire de la Ligue des Champions le 20 novembre. Voilà, donc, sin iɣeblan i iḥuzen le Chabab de Belouizdad, CRB, umi qqaren zik CR Belcourt. Voilà, donc, CRB atan ttheggin Qurayci, Tewfiq Qurayci, imḍebber n CRB, yettheggi yiwen n stage, donc, ara texdem akka ar zdat, balak di Ɛin Benyan ara d-yili. D tagi d la revue de presse n wass-akini, ma tebɣam kan, wen-id-iniɣ belli ass-akini Tizi Wezzu yewwet-d ugeffur iḍ kamel, yewwet mliḥ. Di ṣṣbeḥit-akini, d iṭij, yeffeɣ-d yiṭij, ad d-alint terɣula. Ah oui, wid iḥemmlen tirɣula, c'est l'occasion.